Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Hemalangso along APHLC atum pen cheroktok amei kepado. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarihuti Hemalangso along APHLC atum pen cheroktok amei lapen kedamtang MP kilik ahut Sarihuti PS pen APHLC aphan ongdung avote kapahaidun apot ning karong kachipipo. Sarihuti polling station APHLC ameiphu Anon Ronghang pensi mei chariponlo. Aluhi kapachini Robin Hanse, Financial Secretary pensi pachiniponlo. Labangso amei along aluhi aman pen kachetongdun Nilip APHLC lamjai sarpo Bikha Tokbi chetongdun. Lapen Havarson Rongpi, Nilip APHLC Financial Secretary Panong Phangcho, Office Secretary APHLC Central Committee Emmanuel Timung, Inglong Havar APHLC kachingrum amei lapen rong asar atum chetongdun. Kachetongdun do-an aphan setame Karbi apoho pen dengponlo. Labangso amei along jasemet pet pen kachingki kachethanpon lake kopuson pensi methang det longri longpat kacheraikom thekjima lapen kevangji MLA kilik ahut kopuson pensi APHLC atum ongdung avote pen kachepahaipon thekjima alamthe heihei chethanpon. Lapen kedamtang MP election ahut kehai avote kelong aphai ansosesi vote kapalongthuji aphan ta chingki chethanponlo. Lapen kevangji MLA election ahut ke APHLC atum ongdung vote longpo puta Bikha Tokbi pen pherangke athengno ningjepon. Lapen Sarihuti polling station APHLC ameiphu Anon Ronghang pen kaningjepon ke non kevangji MLA election ahut ke kedamtang MP election ahut kehai pen abat avote kapalongthuji aphansi chingki chethanponlo puta thanpon. Lapen ke ladak pini kachetong kachingrum atheke kedamtang MP election ahut ongdung avote pen APHLC aphan kepahaidun apot ning karong pen kebi kethi jirpi jirpo sarpi sarpo pen APHLC aphan kekroi arvat atum do-an chingrumsi an esan chorap sar pensi mei mesen pen pachekakpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi nanglitum media atum kevang kachepeduk pen nelitum program lo nangkedun thek apot akiro pipartiklo. Pini Nilip kaparlo Hemalangso Rongphar arong along nelitum dak pini APHLC a-meeting si pedolo. Ladak labangso amei pedo adim abangke pasonni. Eson abangke kedamtang MP election ahut labangso a-PS along pen third position an highest vote kelongdun a-PS lo, Sarihuti PS, Nilip angkang pen. Amatsi alanglitum pini abangke arongtin agaonbura lapen ke sarpi sarpo oso bihek bihek kadokave atum pen alangtum ning arong pen kecho kejun labangso amei lo. Laso alongsi ako nelitum Nilip CC atum aphan akephapon ta do. Laso along nelitum bihek koi chingkilo je kevangji MLA election ahut kosonsi Nilip angkang pen ongdung avote APHLC aphan kepahaidun thujima labangso alam aputhak nelitum bihek koi chethanponlo. Lapen ke laso along mei along nelitum chethanpon thu nangkok adim lahelo. Akehai Tuliram Ronghang abang kipu ke doctor pusi pu ta nelitum ke seta chelang longlang lapen a-doctorate a-degree ta theklonglang amatsi doctor pu ke pu tung ke dela heyo. Lasi Tuliram Ronghang alangli la homosti tin ke join mass joining kepedo along along lo nelitum abangke labang manghudundet pusi puji. Athe 1,27,000 sose alanglitum BJP along pajoindet aphi non puta pajoin bomlang, laso ateng pulo tangte alangtum ke campaign ta dam nanglo ma pusi nelitum matha da. Ta alanglitum non puta lapusi rat aphan chobai bomlang. Inut amonit si botai kethom botai phli si kepajoin. Hala rat aphan abangke abotai tin kejoin si a-picture belek belek, kethanpon abelek belek. Chu kedamtang ta Nilip along ke 1500 tangho, aphrang ta 2000 tangho, lapu jo kapachoraipon. Sitame nelitum Nilip along non puta APHLC atum dothiplang, lapen kedothip kali non abang aru ongthulo. Lapen ako nelitum council aphan kipu kangtung abang lahelo, longle phelang aron. Sixth Schedule along paragraph 3 ateng pen methang longle aron cheraikomji aphan atum bor-inon, pi apot ma, akehai J.I. sir kipu ateng, keche kebe aso atum aphan amen ingthannoi pu nanglitum laso keklemkle pen apotsi pini Bengali samaj atum pini la-an Karbi akhei Karbi arat atum aphan nanglang plot pen la-an alamthe kaningje hailo. Lake nanglitum council keja atum kechokche apot pusi nelitum pudak. Lasi labangke nanglitum chisikar non, lapen nanglitum komane a-Karbi akehai Litson Rongphar asonson longri aphan kachesong, methang longle jokvan nangji pu kachesong along abangke, komane Bokolia along bangphli pho Bengali atum tot prong ke nangtum la-an important pi pen panep chek thek di. Tangte kopisi hala PGR VGR along le puthan, All Karbi Anglong Karbi atum kachesong. Bang suri phokep throkep sose kachesong along nangtum pi choi important pipedetlo. Di, ladak pensi nelitum pudak un. Je nanglitum ke Bengali lapen Bihari atum alam angtengsi council kesolai. Lapulo tangte nanglitum munthi non mo aphi nanglitum ta doverve laso council. Mo nanglitum asomar, nanglitum asomar atum ta laso council alongsi doderai poma. Nanglitum council Sixth Schedule alongle athaksi nanglitum karjap. Halaso karjap along nalongle pu nangtum chitherak tha pusi nelitum pudam ingtung. Nangtum pulo Sixth Schedule chodorde pu. Kecho ahormu kali, jai sarpo omlo ke, kecho ahormu kali. Di, Sixth Schedule pulote pine terkloi nai ta ho, phu tamjap nai ta ho. Di, lang chinglu ledet nai pu. Nanglitum lahai rat angno kepon a-message keheno pen apotsi pini arni ke nanglitum chetheklonglo, Karbi akhei atum nelitum angtherak nangkoklo. Tangte nangtum hala Litson Rongphar asonson kepanek pen nangtum chisikar non, nanglitum chitherak nai lahai alam. Lasi nelitum pini Nilip APHLC atum pen labangso amei chun pemelo, nelitum dak ongdung abhut pen non adhu BJP aphan peremji, lapen Sarihuti a-PS atum non aphrang apar ako chingri thulo, lapen aphrang apar nonsi abhut ongthu muji, lapen nelitum Nilip APHLC atum kachirinti asonthot All Karbi Anglong along tame non kevangvelang a-Karbi a-BJP atum an tame vangnon, methai methang akhei pini labangso amei along bang 300 pen bang 400 lason an bak armu chetongji. Bonta lake PS isivet la. Lasonthotsi akaprek kaprek a-PS tame ladak Nilip along ke lasonsi nelitum APHLC aphan kekroi arat atum do. Nanglimen chethan ikji ma? Oh, nelimen Bikha Tokbi, neli non aman Nilip APHLC along spokesperson akamsi klembom. Kong me pemasi la bajani pemang puna jana. Sitame pini nelitum bikhek kachingvai dak kachetong athe lalo. Kedamtang nelitum MP ahut pen nelitum pini vote nangpidun kami nelitum along keklem ape pidun atum dopik. Asomong pen atum pen nelitum isi atum pen kachingki rap, kethan rap arong mong pen. Atum pen ako nelitum party choson asi nelitum anisan surap kroi paponsi nelitum kongsa promong dengdeng lo. Lapen kadokave dak Sarihuti along kedo atum tame pini arni tame APHLC alongsi dothip lang. Kadothip angthek nelitum ning kangsam pensi kadokave atum cherung chereksi methang akhi mane 100, mane 50, mane ke 20, 30, 40 pen anuttin tame methang alongri ba methang party ma kachinghon pen kacherung kacherek pensi nelitum pini labangso asai angdeng puchunlo. Ong re tame itum bang mutin tame ning kangsam pen anisan surap kroi aphansi itum pini labangso program ansi program dengponlo. Lasi laso ateng pen ongdung pen pini nelitum APHLC cadre atum an atum chingrum petsi pini apot itum anisan surap kroi aphansi pini chingrum pen ong ta ong do pini tonglonglo. Lasi ning sam parpiklo. Lasi nelitum non kevangji MLA election tame ongdung pen kedamtang avote anutsi nelitum bar kepalong aphansi nelitum pini arni nelitum labangso arni chevaiponlo. Lasi non kevanglang tame dak MLA election tame nelitum APHLC aphansi chevaipon-ikpo. Pini ladak ke bang an armu chetongji, kachetong dola? Dak pini bang 400 an bang monit chetong do. Lasi nelitum abangphu kedopik tame nelitum kachelung kacherek pen chor apotsi nelitum. Compressed biogas mate Napier grass aphuthak longle pi thekthe pura Korkanthi constituency Samelangso havar arat pen pherangke amei kangni. The angvak ingtingkuk ta laso Ambani Adani mate corporate atum aphan longle phelang aphuthak arong arong ahavar havar pherangke amei kepha jurun-e pleng-un-e asonsi pini Chiti niphai 12 arni puthot Korkanthi constituency keparlo Samelangso Langbong Bey arong, arong asar ahem CBG Napier grass aphuthak pherangke amei kangnipo. Bangso pherangke amei along kaningje pon ke penang an kedamtang Sainik School alam ke ahut kachesong anta choklo. Non puthot alam ke aphuthak ke nangchenek thu nangnelo. Nelitum rat aso atum aphan batai batai niduk nangkanghoi, nangchenek nangnelo pura ning kangsamse lapen kachedondun thekthe alamthe chepaklangpo. Lapen bangso pherangke amei along pen kaningje pon ateng pulote Korkanthi ahavar Samelangso ahavar arat alongle chiri 500 mate 5000 bighas pidet puta than pachinipo. Lasi labangso project jongsi patoi ponpe pen nangkebiji aphan bor-i bomjilang pulote aron ateng pen kachesong amede ingthur pon pen ingsai ponji puta sodak pen pachinipo. Tangte Korkanthi Samelangso ahavar arat atum pen kaningje alamle angton pen arju sinang. Langhin pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Kardom. Pini nelitum, nanglitum media abitung atum aphan kachopha alamthe abangke, pini apor ateng pen alanglitum ba nanglitum nangkacheledun apot nelitum ning sam-olo pen laso abirta chala kapeleji aphan nelitum nat nat Nilip nihang mane kachedon ba kachedonde pu akam alam anta mane birta pachelerepji aphan abangsi nelitum nangkachopha apot nanglitum pachetak-ipo pusi neli pen mane nanglitum aphan laso abha mane kardom nangpajir-iklo, kardom. Lasi alamthe ke mo penta la kedo-an akorte lam kethan atum anta than pajirmi ponlo. Seta inut kelele adim inut pale nangji pusi neli ahin penta ako malomsovet apor sitame neli kethanji aphan neli arjap-iklo ba nangthan-iklo. Lasi kedamtang nelitum, neli ke ali chikak mate Inghan Phule asorlo, Sarthe Tokbi asorlo, Ronghang asarlo. Lasi neli ahin pen kipudamji alamthe la media akorte atum aphan pachetakji pu alamthe abangke neli ahin pen kachesik kedo abangke mane aphrang Sainik School ahut ta nelitum kedamtang an ko-an ne kachedan nelitum hem rit jutrang ansi nelitum chedan-ilo. Te laso pen jokro jokvai malomso nelitum chotiki chotilam longlo. Lapen aphi ako nelitum aphan lason thakthak, bemar ason thakthak nelitum aphan ako nelitum along nangjokdetlo. Lahai kejok atum ke komat ma pulo tangte lake mo pen aphrang kethantang atum Sundor Kramsa lapen ke Bipul Tisso lapen ke Raju Tisso pudet tame lapen ke main thing abangke hadak pen nangkarvudut ahukum kipi abangke Tuliram Ronghang pusi neli kepudamdetji. Lasi lahai nelitum hidi ave kome ave along mo pen ason Belangbong area punon, Sarterang area punon nelitum kaiketa rit jai pensi lapen ke la bagan robor kopine rong rong ni pensi nelitum kereng-i. Te lahai kereng-i along pensi nanglitum nangkelangdun un-e ansose, keduk aphuthak ba ingcham aphuthak hor ketung pu alam ason thakthak nanglitum nangkeklem pu abangke nelitum kroi thekthe lapen nelitum kaita lake kedo-an ason tame nelitum kechokche ason anke nelitum aphan ne ka-oinai pu abangke nelitum nangchedondun thekthe lapen ke nelitum nangkroidun thekthe. Pen nelitum kaiketa lake kachesong si nangpadoverji. Nelitum vir-et tame, pran moidam lap tame, nelitum labangso kachesong abangke nelitum sangse. Lasi lapu pa alongle along keduk kelak atum, hidi longle ave atum along la-an an ason ason a facility kevan, ason ason a scheme kevan, kevan-e komatlo ma pulo tangte Langlokso akethe kere atum pen ta kevan do. Lasi lahai che-oinai nangne. Lasi lahai akevan alam pen angbong ahut laso non biogas alam pen ta, ahut isi, first kachingvai abangke Rongkimia LP School along lo, hadak kachingvai ahut, council pen secretary atum ta vanglo, haladak lam jumepik kethan. Si penang an atum ke ari cherdep, sitame netum ne inutnut ba netum pen ke aphrang pen nangkachinitang apot, ningduk alamsi nelitum chethanponlo. Mane nanglitum lahai nangkebi ke, nangkebiji ke, lahai akam nanglitum nangkeklem ke lake netum ke ningduk. Athema sainik pen netum jok-etlo. Jokdet pen ta ako non abang ke ason kaprek kevan pensi netum aphan ning nangkapaduk abang netum ning samse. Ta daksi nangtum chongdat longpo, nangsu nangsu chepereng-itpo, school chotoidun thekpo, apoisa varsai longpo pu. Lahai ke lam kejoi pusi neli hala ahut pen ta pudundak pen neli ning kangsam ave halaso meeting along pen ta. Lasi non neli ako nanglitum along nangkachethandunji pen nangkachiningridun thuji abang ke, lahai alam ke nanglitum ingtonnon, lapen ke netum ladak rong pho rong throk ba rong phli pu dame, rong pho rong throk dame, rong serkep, rong kre-isi si netum laso aka-demand dolo. Lasi labangso aka-demand along alam abang ke nanglitum ahok pen akangsai pedura nelitum jokkroi jotvang long nangji labangso Karbi Anglong. Athema itum ke Karbi Anglong alongle pu abangthu ke non ke badu aphan ta, non tribal pu atum aphan ke netum pi un-e lapen ke netum chedondun thekthe pen ke Amdani Adani atum aphan ta laso ke la mo pen pubom lahai Sixth Schedule alo lapen ke la ason ason alo aron along pen ta paklanglo. Lahai along pen nanglitum kethek atum nangtum langnon, kosonsi Karbi Anglong alongle kereng nangji ma, lake nanglitum lahai langra, lahai alam abang ke nanglitum ington-iknon. Lasi neli ahin pen ke la-ansi lamthe pajutlo, ra non nangkelangdun atum aphan anta nanglitum aphan kardom nangchipilo, kardom. Lasi ahoklo alam abang ke mo neli prangjong kethan abangphu kethan atenglo. Lasi nelitum ho phisar phusar pen kechoklem kechotiki, nelitum hidi longle, hidi kome lahai bari le kethe kali, nelitum lahai inglong kheti choklem kadokave pensi nelitum phisar phusar pen ta lapusi choklem bom vang bomlo. Lasi non laso kheti bati adhek kove bagan dolo, adhek robor bagan dolo, nelitum lahai chotiki chonghoi bomlo non pusitame. Lasi laso adim nangkethiji pu abang ke nelitum abang ke la rong phli along, rong phli arat. Laso abang nelitum laso CBG aphan ke nelitum longle pi thekthe. Lalo. Lasi konane adim alongsi do pulote ladak pen keterek ponji aphansi nelitum abang ke sodak pen alangtum aphan choningrilo ba nelitum laso atengsi pachinilo. Lasi ladak kisuman abang ke patta sita kachebonai ta dolo, laso alongle along. Lapen ramhok kadokave lahai sitame nelitum adon tin tame laso ramhok abang ke nelitum cheron laplo. Lasi komane longle mafia mo pen ethan ason athak lahai Sundor Kramsa Langlokso pen, lapen ta Dhenaghat pen hala Bipul Tisso, lahai hui atum je dak amethang alongle ave. Alanglitum kodak ane, kopu angden one, alangso kopu angden ne aram, lahai alangtum nangchinine pin pen alangtum nelitum aphan pini pina asonsi mek nangdip thip pen lahai alongle nangchoyor piji, alangtum pini ali ke-enji, lahai akamsi alangtum nangklemlo. Lasi alanglitum sitame pini pen abang ke alangtum ta chiri nangpo. Lapen alangtum aphan la patoi teyongsi lahai keklem do pulote nelitum otsip pensi alangtum aphan ta ingsaiji. Lapen la council sor sitame lahai kadokave aputhak abang ke nelitum keduk kelak arat, cho-inglong aso, chotiki cho-inghoi arat atum aphan ke lahai a-company dak nangbiji abang ke alangtum tame kroikredet nangji, lapen laso abang dak pen chi-uthai vek nangji pu abangsi nelitum abang ke puthiplo. Tangte la banghini la Tisso sangho lapen Kramsa sangho. Alanglitum ke dak methang alongle lapuson kedo do ma? Avelo. Bipul Tisso aphan ke neli ke chini ta chinine lang bon. Sitame hala dak council along session kedo along alangli ta jurdar pu abang ke agom long he. Lapen Sundor Kramsa lake avelo. Athe alangli ke Langlokso asor pu he, Langlokso asor ke. Sitame ladak non la affected area along ke alangli ke longle phelang ke ave. Labang ke, lasi alangli tame chini nai. So, la nangpangni bor-idet pulote nanglitum kevangji along kopi asai si dengpon ma? Lake nelitum pulo ke, la customary law ateng pen alanglitum aphan ingsaipo. Laso pen aphi kroikre pulote labang ke ako la Sixth Schedule aron ateng do. Halaso ateng pen sitame alanglitum aphan klem nangkokpo. Ba nelitum lagile court sitame case pidetpo la-anlo. Jongsi dak dalar mafia nangkeklem pulote. Lalo. Batai don la puna la survey tang ke? Survey abang ke nipho ni angbong si la 60% ke kuridet pusi pu. Nelitum ta thekdundedetlo. 60% mane nanglitum revenue land keparlo anta. Oh, lasi purilo. Sitame halaso ahut nelitum chetheklongledetlo. Athe actually ke rong asar atum aphan parjuni pulo. Alanglitum ta survey kuri atum ta chokchedetlo. Council pensi nangtoi pu. Sitame order thang avesi laso 60% abang kuridetlo. Aphi order kipithu abang ke 60% kuri tangdet aphi August 19 arni si order thengthurong. Lata kechokche thepik council sor. 60% kuridet aphi si ako August 19 arni si survey order ketheng Reliance team atum aphan, Ambani Adani atum aphan. Tangte lapu nathu la nanglitum ahavar nathu PRF pusitame do, Langlokso PRF lapen revenue land. La duita nonke PRF akedo arat atum sitame nonke patta longlo. Si non nanglitum kedobom labangso ahavar anat abangke la alongle ke pa revenue land patta ma mate PRF an under patta abang nanglitum kelong? Labang e neli kachini ateng pulo tangte PRF pu sitame neli sitha buhi along do, circle office along, sitha buhi along sitame nanglitum ta humri dam tame avedet tahai bon hadak. Sitha buhi along ke PRF pu ta ave, athe halaso ahut neli ta mehang abang thekthelang, voiphit sitame ladak ke forest a department atum aphan ta nelitum si plantation mane dak nursery aphan pu longle nelitum asor si kethakthu lapu-an angdeng lang jo. Apo? Halaso ahut 1980, 81 laso malom dopo he. Lason malom si neli ta mehang ke thekthelang. Tame abirta along lapu neli po atum dolang. Latum chini ateng bote latum si ako alongle kethakthu lapu-an lang jo. Forest atum aphan ta. Amatsi halatum ta lapu si biprong bon, mane kuri kangke latum settlement kangke. Lasonlo. Amatsi non sitha buhi along nanglitum lang sitame ave. Lalo. Non la chiri suri ho alongle abangke mane nangtum la kedo arat atum alongle si bisi kedun pu ya lo. Ola 5000 bighas nai pu abangke nelitum aphan isi kapamanghu abangke soil conservation pu amen pensi enlo alanglitum department amen pen. Sitame non langdamlo pulote transparency pulote approve ave alanglitum. Revenue circle along sitame bangso soil conservation ke 5000 bighas alanglitum settlement kangke 1981 ningkan pusi pu. Sita la kali. Nelitum matha ateng bote 5000 bighas labangke ave. Ako non abangke hala department alongle do ave pusita nelitum nangpaklang thek, hala abangke non abangke rodamde si nelitum public alongle abangsi survey thurong pu abangsi nelitum manghuha. Lalo. Tangte pini nanglitum rong ko-an arat lo chetong? Nelitum pini rong phli arat do, hala erong arat abang nangle derchet lang jo. Tame pini la nelitum affected abangke rong thom arat dolo. Labangke nelitum ke pithekthelo. Obang lo mate. Tum kesung ajoine. Media korte thawan atum nangchopha ateng pen atum neli hem Belangbong rong asar ahem nanghum thek apot nangtum aphan choro piparlo. Lasi nangtum aphan chopha nangkok alamthe abang aputhak ke lapu henlo je. Nelitum Langbong Bey arong alongle nelitum ke chiti bati hidi kume kave, nelitum 1968 pen tum ajo pen tame inglong alongle si nelitum hadak choklem. Ko-an lo nelitum kedo kethak, non ta neli hadak si do. Ko-an lo neli keklem. Nelitum an rong throksi nangkep non inghan aphuli. Hadak ke abusu dada la inghan aphuli asor abangke aphrang la inghan aphuli mane alichika pu along si latum ba latum dolo. Sanglo. Latum pen latum ta hidi alongle ke avelo. Nelitum sonsi choklem chodam bom, inglong akhiti bati si klem bomlo. Sitame la nakai ahut ke lason akesiksak ave, non kopisi ason, non asorkar kosonsi lason itum aphan nanghere ma. Athe latum halabangso Congress ahut ta lason longle kethi ave. Lapente Non kopi apotsi la BJP ahut le lason along nangkachiret ma pu ning arlo dolo, ne ning cho-oipik an netum along nangkeklem kedam ko-an lo ne kecho kereng ya adim netum along le nangkethi pila nangthi. Lasi Langlokso Moja, Langlokso Moja ke lake non si laso Moja ke non si kethak, lake aphrang Pusim Rengma pusi ahut do. Lasi Moja abangke Dorsing Terang do, laso ali ta kekhulu laso ahut si laso alongle thaklo alangtum aphan, mane Moja thaklo. Ahoi adui sa tokanlo, ho Langlerter. La Langlerter pen Langkangtang, Langkangtang pen pu Bongai Langso, Bongai Langso pen lake ho, ki Karju Langso, ho Janghanri. Lapu an ke lake Langlokso non Moja non si kipi. Setame pini latum ta Moja ta nangkaparlo alam do, netum alongle ta nangkethi, aphelang nangkethi. Ye kosonlo. Kosonlo lake non Langlokso Sondor Kramsa. De, Kramsa sangho. Nangli ta mane ilitum Dor Ram Angse, lasi laso abang nangli ta ington chatha. Langbong Bey asor, lapen la dono da. Chinghon do la ilitum Karbi Anglong lo, latum longle pen non tin rong throksi atum la kebai atum dak rong throk ak do. Anke le, kopilo teka Tisso ho? Ngo Tisso. Kukur. La alanglitum abang laso alongle kethi phelang thi abang ke ingtonnon. Kortiso alangli ta ington iknon. Ilitum Karbi akhei atum kedo kethak inglong arlok pensi itum kereng chot. Non ta jo neli hadak ta do, longle patta sota ta do. Ke nanglitum hadak dam pensi ilitum longle phelang nangkathiji pu ke choksi jatpo. Ek Chinthong Rong pen, Chinthong Ronghang atum. La Saidu Kramsa nang ta asap methum aphan matha thakko, nangtum farming nangparlo re record, nangtum farming ke nangtum ke si-or-etlo pudam ete. Nangtum si-or-etlo, nangtum ke, Thong Teron aphan jor-etlo, rubber bagan ke, nang chulem de no ko Saidu. Nangning oi ri ho. Nang Saidu gaonbura besi nangpu ho. Langbong Bey arong asar ho. Lasi son ji chapai sisak nangne, chepalangno ta nangne, itum ke rongber rongthak, lapen yo hat bai longvet, lasi la longri lok ke itum here nangne, lake apko besi jiba ve. Oh. Hot 1968 pensi ne laso atum alongle itum ke dukhor nangtum. Nangtum ke puya Langlokso so, ladak nangphun un-e ke, nangklem un-e ke. Oh, 1986 ahut. Itum ke ASDC ahut. Alongle chethak ra bro, suta aka ahut bile ka chethak thulang ka dolang. Solang the puthak ke. Lasi matha pame no Saidu, lapen ke de, ong sar lo na, Sondor Kramsa, nangli ta election thur ta neli jo, ore nangcherapdunlo, nangli lahai aphan ke hadak dam pen, lason longle phelang abang ke nangjak. Itum Langbong Bey arong ke nangchulem det nangnelo. Yu Sunday school ahut ta nangtum nangchurlo, non ta nangchurlo, son lem det lem dar ino. Itum putin itum nalo kerengpo. Itum abang rupuji kali ke. Kuni itum kedam nangji amonit kalilo ke ante. Tipilo itum pasiksak re nangji. Lasi nangtum aphan pachini chotlo. Itum, nangtum aphan pini nelitum ta chophan akoklo. Lasi media korte atum aphan, lasi laso alamthe nelitum aphan nangvoi nangkoklo, lapen ning choi pin pen laso alam pangsamji aphansi nangtum aphan choningri, lasi neli alamthe ta la-ansi kangtonlo, kardom. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.